Article 244A ke palong jia phan pen ke danglok longle aduya hoi phelang pialong PGR VGR lapen Havar arat ke paching thur jia phan pura ASDC mate Autonomous State Demand Committee Racharia song pen Lok Sabha kilikalong kachi toidun MP candidate Jotson bea hin pen Socheng MAC Constituency along adon kahumri sai dengpon Autonomous State Demand Committee mate ASDC songja po mate Karbiang Autonomous Council CM Barim Jotson bea phan non kewang MP kile kache dandun jia phan chisik dundo la so teng pen ASDC song kache pahai vek jia phan pura la khapli Socheng MAC Constituency arlo ke thekiding man peng ke do rong asar anparta ki thurmi a ovia tuma phan chetong damsi ar sigjit la pen thir klong kachingwai padupon Bangso P ASDC Hamren District Committee asai hemalong nang humri si aninga klong alam the pherang kiang no lam the jaipon sila MP legelong thulok rode na Karbiang long ba Hill District ke thom alam bang autonomous state ka dogo rapen chilang lu pute nili ke thegam lo bang ke MP ta tang rak la pen MLA tum tang rak rata dak thurun pak lu de autonomous state la so hempre bang kilong le de je salam agi ke nili ke thegam lo kili kachedan kachepa haidun jia phan dokok sangkok ki ASDC along claim sip abangphu ASDC West Karbiang long kongchun bang polling ti ASDC Central Committee claim bangphu Samson Rongpi Khorsing Pro ASDC District Committee Seng Kathar Atumpen bangso put chitodun bangke Meghala border ke lage sarkar ke pidate lo non ke ala CBI dum sing sai pu CBI pe na bangse la so gute a hoy ko an ma ke do exact boundary la so teng pe na bangse la tum inquiry pu ala so teng bangse la ke pichu pu pen development ka man ta nang claim pipu walam pen se nang chi chak dun lo la pe na jak ke tuar pe ni ke la afram le mati ke hang ke non la so teng pen si implement bom lo pu si na Hamren Ben Daniel hi Karbing long